Understand yokulandisa zaphana ilandela umnyango uvalwayo sibe sifuna ukuphuma kufakwe ipaper spray bavale umnyango ubuphakathi nawo bafaki bendiphabuthi bendiphamna ngathi cho mnyama bekwesidumbi ningasolekanga abamvusi nomvusa kuthemba ngaqaba amvuse nje babambeka kwesidumbi for don't understand makazi nemibuzo for yena ubani oqhumisa ipaper spray asiyazi za bodyguards bazazi because ngabe ibodyguards zivalile mnyama kathi ngabapaketha paper spray azikubhangi paper spray because kube mhlophe pha ethi yagesa paper spray noma embulu uyivile nawo ndiphinda dizi usiqonde ndadizi ewe ndawa mna bana babambe zichamela pha besweleka lani bisenzeka pha ubone izidumbu disibonile mna izidumbu more than 10 izidumbu eziphambi kwami ndiphuma apha emnyango nale ndawo more than 10 zibekwe emnyango and bazibeke kakuhle sana qamba bayayazi ubani losibekayo imbaza babhuti bapha sebekhutsha abanye behleli phaa kulaa ndawo ipha phezulu baphinde babuyiswa phakathi ngokubeswelekile babuyiswa kulaa ndawo for into